Interrumpimos la transmisión para dar una triste noticia. Carlos Gardel ha muerto hoy en un accidente aéreo en la ciudad de Medellín, Colombia. Las transmisiones serán suspendidas en señal de duelo. Para mí mismo ha muerto. Siempre lo estuve, como siempre lo juraré. Y me parece siempre que lo voy a llevar su matecito a la cama, siempre como hacía antes, para despertarlo. Buenos días, te voy a levantar. Y me decía, y no había dormido toda la noche, me decía, mamá, me acabo de dormir. Y entonces yo le decía, Carlito, ¿por qué te levantas tan pronto? No tenés otro momentito, mira mamita, me decía, otra media horita, si no te importa llamarme otra vez. Silencio en la noche, ya todo está en calma, el músculo duerme, la visión descansa, me sirven de una cura, una madre carta, un canto querido que llega hasta el alma, porque en esa cuna está su esperanza. Eran cinco hermanos, ella era una santa, eran cinco besos que cada mañana rozaba muy tierno las hebras de plata de esa viejecita. De cana muy blanca, eran cinco hijos que al taller marchaban. Silencio en la noche, ya todo está en calma, el músculo duerme, la ambición trabaja, un clarín se oye, peligra la patria y al grito de guerra los hombres se matan, cubriendo de sangre los campos de Francia. Hoy todo ha pasado, flores en las plantas, un himno a la vida, los arados cantan, y la viejecita, de cana muy blanca, se quedó muy sola, con cinco medallas, que por cinco héroes la premió la patria. Silencio en la noche, la torre en calma, el músculo duerme, la visión descansa, un coro lejano de madres que cantan, mecen en su cuna nuevas esperanzas. Silencio en la noche, silencio en las almas.